guys, Sengha Lamchi Parang YouTube channel o kha khaio jotono kaham tongna hinwi, hinkhe tabuk hinkhe chwng mwkhwi chanai tongo do. Hinkhe ayang o wngkha koyok phul phelwi tongo, koyok phul bai thentwrwi chanai ta. Je waisa phuru chamani se balok sokha chajakya hinkhe ba. Ebono ang phunuknwi mai chajakya khusi mai phiya hinkhe ba. Tabuk hinkhe mwkhwi chagana ta, hinkhe nongno ang phunukgano. Chwng bai khe mwkhwi cha chaya. Puila theke paithak jora nai tongdi hinkhe sai manai. Omo hinkhe moso guri pura kaham wng tongkha. Mixture o hurjak phu. Hinkhe omono dui chalai sinai chwng tini thas khai. Iko yango hinkhe koyok phul helogwi tongo. Sukura guru khoro. Thogo hai khe chakha hinkhe. Iko. Omono thentwrwi bai sapulwi chasinai ja. Chwng ayang theka chalaio hai da. Bui khe chana swlwngya na chwng hai khe. Amtwi khe chakha hinkhe bwswk thok norokbo chainai guys, saimano thokmani aswk kheno thogo, aswk kheno thogo, sai lab kwrwi. Yang to hello to sao. Pai thangano ta sari. Aswlang hinkhe. Hello guys, iko tabuk hinkhe chwng thentwrwi bai koyok phul mwkhwi chana nai tongo. Iko yango hinkhe moso guri. Iko moso guri hurjak pura kaham khai hinkhe chwng chalai sinai tini nai tongdi nongno ang phunukgano. Hinkhe sapul bai kobai phunukgano do tei waisa. Iko tabuk hinkhe thentwrwi rwi rwkha, hinkhe tabuk somrok rwgana kho. Kosom rwi rwkha, hinkhe chini bo kisa rwi rwnai. Hinkhe tabuk omono ang mix khaigana. Thentwrwi bai koyok phulno swkang ko norom rwi sapigwi nakha, hinkhe tabuk hinkhe moso guri rwi sinai ta, moso guri rwi bakwi sapulwi rwi sinai ta, ko aswk kwbang rwya, o moso pura haino yok thok thok wng tongkha ma kheno. Hinkhe tabuk ang mix khai tongo, amtwi khe chainai di norokbo guys, aswk kheno thogo, aswk kheno thogo. Sai lab kwrwi hinda. Mwkhwi rok chajakya balok hwnkhe bai ko, hai kheno chalai khe ta, tei kunsa kwrwi chini para o mwkhwi hinkhe. Tabuk hinkhe ko chalai si tongkha chwng. Thoksugo, thoksugo, aswk kheno thoksugo pura. Tubu twiya, tubu khaiya. Sari kaham jotono no tabuk hinkhe iko ang ko swi tongo ta graph swimani hinkhe swibaima to swibai khe do haiphano tei kisa swijaknai tongo ta. Omo hinkhe odek odek se swijak ta hinkhe omo ta kha hinkhe se full wngsinai yang waisa yang waisa khe. O jaga bo tei kisa swijaknai tongkho hinkhe no paikha ta iko bebakno swibai khe omo. Omo ang waisa phano takya kho, hwnkhe tabukno puila swi tagwi tongo ta buini hinkhe to kwcham chwng thangkha phano ani bagwi hinkhe kwtal ta ang waisa phano takya kho omo. Ama hinkhe eko kwthwng dului tongo khwna ri swngna hwnwi ta. Hinkhe bo sawi tongo ta habo nokhormani pura manung sukuk somani hwnwi. O lorsano dulna tong sio haikhe paikha eko no raman gana kwthwng budul nuk tongkhna aro wngkha chai lor dujak. Hi guys, phung kaham jotono no tabuk hinkhe ang bachadrop hinkhe mwkhang rok sujai ko do hinkhe swkang puila ko ani ko ta student rokni ko swijaknai tongo ta project hinkhe amono ang tabuk swina nai tongo ko khata ko philwi nangkha amse dulmani bagwi mari mari hai wng tongkha ta hinkhe tabuk ang swigana do swibai ko nongno phunukgano iko tabuk hinkhe swibai kha hinkhe colour rok rijak hinkhe ba. Mane naithokya wng tongkha, tei naithokbo naithokya saimaya. Hinkhe ang swiya balok sokha, omtwi drawing rok khlaiya balok sokha, hinkhe tabuk swi tongmani tei eko khwna phunukna nango hinwi sao hinkhe ba. Eko omo hinkhe colour, tabuk ang colour rwnai tei o jaga o colour rwbai mani akomani pore nongno ang phunukgano do tei waisa botwi wngkha. Maisa bai kwbai tabuk hinkhe eko ri swngna nai tongo do, colour hinkhe ang rwliya, sarigo rwsinai tamni hinkhe kam pailaiya bwla ri swngnani bagwi. Hinkhe ba dati dati no bachaui mamui rok songkha ama, hinkhe tei diporo songna nangya jat hinwi muya chakhwi songwi rikha do, muya chakhwi thoksugo pura aswk no sejana bwlai rwi songmani ta. Hinkhe oko samung aswk no pailai wngsukha haini bagwi dati bacha phano se tei paiya ta wngjani nokni kam hinkhe aswk no kwbang ya diba. Hinkhe tobo chwng tini dati achukha, waisa phuru hinkhe doi achugwi maliya. Haini bagwi doti swngbai ang ta, doti achukha hinkhe dati no paio he da. Hinkhe tini hinkhe dati paithotok hai ma tongjago ta chwngbo. Tini tabuk hinkhe 7ta kai tongo, hinkhe 7ta ni simi swngkha hinkhe ayang 11ta rogo do painai sido saimaya. Tobo hinkhe chwng try khainai. Tabuk swnglaigana kho do, ang khlaina rwngya haino se berwi ribai ko. Ama khlainai ta ang tamjani swngo do, haiphano pal maya body khe ko rwnai, waphi rwnai, riya saimaya wngo ta. Iko tabuk hinkhe odek swngbaikha, swngbai naikhe do tai dui lor swngkha hinkhe no paikha. Omo kwthwng kisa lor kotor khojakha bwla haini bagwi aswk kwbang swngna nangliya ta. Hinkhe tei kisa swngkha hinkhe no paikha, tabuk hinkhe kisa rest khai tonglaimani ta. Je swngphuru thik kisa rest khaiya ko ang. Hinkhe ba iko tabuk hinkhe ama iko bengjan thangpaikha nok bisingo habwi, hinkhe kisa rest khai tongmani yak sasugo pura aswkno bathakya hinkhe yak saya diba. Iko tabuk hinkhe chwng tiffin khailai nai tongo. Chini tiffin iko omo se boloti da hwn, bonroti da hwn. Omo chalai tonglaimani ta. Iko tabuk hinkhe ang chagana kho, sira khop chakhe dainakha. Hinkhe ama hinkhe chai paikha do. Ang simi chabaiya tongkho ta, ang yang video khai tongo hinkhe ba chajakya wngwi tongkha ta. Mwktwrwi phaimani aswkno to siyalo rw satung kutukma hinkha hinkhe. Iko tabuk hinkhe ri rok swngbai eko baiwi colour rwui tongkha. Omo pencil ni bwla haini bagwi aswk kaham khe phwnangwi maya wngo ta, hinkhe je manmani ang tobo try khainai kaham twrangno wngya saimaya do, hinkhe rwui paikha hinkhe nokno tei waisa ang phunuk phirano. Tabuk hinkhe pura kolomani aswkno mar wngsukha, phungo hinkhe aswk tis kolomya, tabuk hinkhe tungmani mar wngsukha. Iko finally tabuk hinkhe swibaikha do, saibaikha rok sai tongsu. Rong rwbaikha hinkhe iko nainai di bahai wngjakha, comment khai sabaidi guys, ang tei rwng rwngya. Aswk kheno balukjak drawing khaiya, tini se khaio ang. Iko nainai di bahai wngjakha. Iko tabuk hinkhe dipor ni mai chanani hinwi khurui nakha. Yango tongo misi bahan, hinkhe yang muya chakhwi phungo songmani iko kakumuk rwui. Hinkhe omo hinkhe bachwi soroni muya undru. Thokso kom bo paithangkha chama chama. Kakumuk kaisa kusubi naikhe do puila amsa aon mamang hapjak poksa hinkhe ba tei phailiya bahan tei chaliya ang bono. Hinkhe tabuk hinkhe iko chagana khumui do mairok chabai koi mailaino. Sarik kaham jotono iko omo hinkhe tabuk porina hinwi haijak. Hinkhe tei tongthok sakari ni pi bai pen pairwjakmani. Tei naithokjakha? Naithokjakha? Iko omo ama tini bono pairwphaimani. Ri dogan thangma naithok nukha hinkhe ba pairwphaikhe suti ni omo thanda wng tongnai jat. Hinkhe norok bo da naithokjakha sabaidi comment khaiwi. Aswk khusi wngjak. Yang hinkhe maya hinwi koi tongo bo ta hinkhe. Kabui tongo bo kabui kabui di maya hinwi. Kwkhwrang simi rwphaio, ani khe rwphaiya hinwi he da.